Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тылпулэсь утиськон понна сигнализация. Спасательёс «Я помню, я горжусь» акци улсын соосты ветеранъёслы дунтэк пуктыло. Вормон нуналозь котькуд ветеран сигнализаци басьтыны быгатоз. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёс азьланьтӥсько. Туннэ шаерамы сизьым курсъёс ужало. Ньылез Ижкарын, куинез ёросъёсын. Удмурт кылэз дышетон нуиське Кез каргуртын но. Быдӟым Вормон праздниклэн матэктэмез золгес шӧдӥське. Дышетонъя учреждениос но та нуналъёсы праздниклы дасяськон мылкыдын уло. Сьӧлта ёросысь Югдон школаын пӧртэм акциос ортчыло. Туннэ Удмурт Элькунлэн тӧроез мерлыко удысэ инвестициосъя агентствоын ужасьёсын пумиськылӥз. Вераськон мынӥз шаермылэн улосвылаз ӝог эмъюрттэт сётонъя транспорт басьтонлы сӥзем ӵектосэз быдэсъян сярысь. Агентство таӵе проектъя ужаз ини ньыль улосъёсын: Чувашиын, Марий Элын, Архангельск но Вологда улосъёсын. Отын ӝог эмъюрттэт сётонъя машинаосын паркъёссы 100 процентлы выльдэмын. Шаерысьтымы тазалыкез утён удысысь транспорт паркын 260 машина. Соос пӧлысь 70-лэсь ятырез Ижкарын ворттылэ. Автомобильёс тужгес уродэсь гуртъёсын. Элькунлэн тӧроез министрез Алексей Чуршинэз косӥз агентствоен ӵош ужась Россия улосъёслэсь опытсэс эскерыны но чакланы, кӧня машина кыӵе тӥрлыкен элькунлы басьтыны кулэ но кыӵе условиосын ӵош ужан сярысь тупанкылъёс гожтэмын луыны быгатозы. Александр Соловьёвлэн чакламезъя, та ужпумез сэрттыны-пертчыны луоз государственно-частной партнёрство амалэн. Туннэысен Удмуртиын тылпу потон ласянь кышкыттэмлыкъя режим ялэмын. Сыӵе пуктэт кутӥз терроризмлы пумит комиссия. Мугез валамон: шундыё нуналъёс вуэмен тылпу потылон учыръёс шуак йылӥзы. Толон гинэ шаерамы кӧс турын кенжон 15 учыр пусъемын. Вотка ёросын нош кык юрт ӝуаз. Инкуазьын кылдӥсь тылпуос пӧлысь бадӟым люкетэз тылын выронъя куронъёсты тӥянэн герӟаськемын. Ӧнерчиос тодэ вайыто, со понна административной кыл кутон чакламын. Огшоры адямиос 1500 манетозь штраф тыроно луозы, кивалтӥсьёс 15 сюрс манетозь, предприятиос но огазеяськонъёс 200 сюрс манетозь. Нош тылпулэсь ыштонъёс бадӟымесь луизы ке, уголовной уж но ӝутэмын луыны быгатэ. Тылпулэсь утиськон понна сигнализация. Шаерысь спасательёс «Я помню, я горжусь» акци улсын соосты вань ветеранъёслы дунтэк пуктылозы. Котькудӥз 850 ветеран мылкыд кариз ке, Вормон нуналозь сигнализаци басьтоз. Яр ёросысь спасательёсын ӵош милям съёмочной группамы Геннадий Баженов доры вуылӥз. МЧС-ын ужасьёс куное мыно Быдӟым ожысь ветеран Геннадий Баженов доры. Даша, кылдэ, кутка сётӥськом. И памятка таӵе ява. Вормон нуналэн ӟечкылан кылъёс сяська сяна киязы кузьым. Ваим таӵе тӥни автономный пожарный извещатель. Та возьматоз тӥлед, мар ке задымление мар луиз ке, ӵын потӥз ке, соку марым сигнал сётоз, ява. Эн кышкатске. Ожысь герой таӵе куаралэсь уг кышка, быдэс войнаез уго ортчемын. Геннадий Баженов радист вал, вань герӟет со вылын. Нош солэн кулэлыкез сярысь веранэз мултэс. До войны монэ дышетӥзы на радиотелеграфиста Ижевскын. Вот, тӥни отысен монэ сразу на Четвёртый Украинский фронт, и три войны протопал. Телефонная связь обеспечивать ӧз карыл, надо радиотелеграфисты. Вот. А мон отын вал, шуо, радиотелеграфист первого класса. Сейчас связь на мне. Геройлэн борддор вылаз Георгий Жуковлэн туспуктэмез. Юнме ӧвӧл, дано полководецен герӟаськем Геннадий Баженовлэн аслаз туж чурыт, номырин вормонтэм малпанэз, мылкыдыз. Если б не Жуков, войну бы мы не выиграли. Он солдат очень любил, это, жалел. Туннэ Яр ёросын 10 гинэ ветеранъёссы кылемын, 10 адями гинэ вераны быгатэ на кышкемыт война нуналъёс вормонлэн дуныз сярысь. Татын котькудӥзлы нимысьтыз саклык висъяны тыршо. МЧС-ын ужасьёс но «Я помню, я горжусь» акци улсын котькудӥз доры вуо. Ӵынэз шарая, сигнализаци со туж ӧжытэз, мае ми соослы ӵектыны быгатӥськом, шуо спасательёс. Но соин ӵош кузьымлы пумитъяськисьёсыз но вань. Вань пумитъяськисьёс но, ну, турттӥськом ветеранъёсмылы валэктыны, что со приборез кулэ, мало ли, озьы кузы ли мар уз кылэ, уз шӧдэ. А та приборен соос но кылозы и соседъёссы но. Сигнализаци котькуд мылкыд карисьлы пуктэмын луоз. Быдэс шаерын туннэ 850 ветеранъёс кылемын на, котькудӥз зарни чотын. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инкуазь байлык улсын узырмыны туртӥсьёс уг кулэсмо. Кылем нуналъёсы Дэри ёросын кык браконьеръёс ӝегатэмын. Соослэсь 20 килограмм чорыгзы чорыг кутылон арбериоссы таламын. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. Тодады вайтомы, али чорыгъёслэн мызь лэзён вакытсы. 10-тӥ инвожоозь тросэн чорыг кутылыны лэземын ӧвӧл. Чорыганы яратӥсьёс шуръёсын, тыметъёсын но тыосын яр дурысен гинэ визнаны быгато. Одӥг чорыгасьлэн курикез кыклэсь ятыр луыны кулэ ӧвӧл. Та вакытэ озьы ик пыжен но уяны уг яра. Катэз тӥям понна административной, озьы ик уголовной кыл кутон чакламын. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёс азьланьтӥсько. Элькунысь йӧскалык политикая министерство арлы кык пол удмурт кылэз дышетонъя проектсэ радъя. Со улсын котькуд ёросын кылэз дун тырытэк дышетыны луонлык кылдэ. Туннэ шаерамы сизьым курсъёс ужало. Ньылез Ижкарын, куинез ёросъёсын. Удмурт кылэз дышето Кез ёросын но. Соосын тодматскиз Вероника Ваулина. Одӥг, кык, куинь, ньыль, куать, сизьым. Руслана Максимова удмурт кылъя курсъёсы пыриськисьёс пӧлысь тужгес но покчиез. Солы 9 арес. Выжыезъя ӟуч, но удмурт кылэз дышетыны мылысь-кыдысь басьтӥськиз. Анаез но ваньмон дыръяз нылыныз курсъёсы ветлэ. Русланалы удмурт кыл капчиен сётӥське. Я хочу разговаривать на удмуртском с некоторыми нашими одноклассниками, которые знают удмуртский. И хочу, ну, чтобы у меня это развивалось, чтобы, может, в жизни пригодиться. Мон мынӥсько, я иду. Кез ёрос лыдӟиськонниын удмурт кылъя курсъёс южтолэзе усьтӥськизы. Ёросын улӥсьёс библиотекаын удмурт кылэз дышетыны луонлыкъёс кылдытон сярысь асьсэос вазиськизы. Библиотекаысь ӧнерчиос соку ик йӧскалык политикая министерствое жингыртӥзы. Удмурт кылэз дышетонъя проект элькунамы кемалась ужа. Котькуд мылкыд карись быгатэ дунтэк радъям курсъёсы пыриськыны. Кез ёросын сыӵеос 15 кузя люкаськизы. Пӧлазы удмуртъёс но. Ефария Игнатьева, кылсярысь, удмурт кылын умой вераське, курсъёсын тодонлыксэ юнматэ, удмурт диалектъёсты дышетэ. Мон удмурт ке но, туж ещё повторить кареме потэ на, дышетскыкум дышетӥ ке но удмурт кылэз, али но повторить кареме потӥз на. Районамы кызьы вераськиськом, вераськиськом, нош лымшор палаос мукет сямен ветло, Балезино гинэ но, тани Дэбес ёросъёс гинэ но, хотя отысь ке но улӥськом, соос мукет сямен ветло. Ёрос библиотекаын арняяз кык занятиос ортчо, ӵукна но ӝыт. Толэзь куспын лыдъяськыны, нимзэс-тулзэс вераны быгато ини. Цельмы милям та программамылэн научиться элементарным навыкам общения на удмуртском языке. Соин ик ми литературной кылын вераськыны ум дыр кутске, малы ке шуоно со секыт. Малпасько, асьсэ нимзэс вераны, магазинын нянь курыны, асьсэ мылкыдзэс вераны соос быгатозы шуыса малпаськом. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёс куинь толэзь кыстӥськозы. Йӧскалык политика министерство удмурт кылэз дышетонъя проектэз азьланьтоз. Туэ 500 пала адями курсъёсы пыриськиз ини, выль курсъёс сӥзьыл кутскозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз дышетон уж умой мынэ Татарстанысь Кукмор ёросын. Али отысь ваньмаз куать школаосын анай кыл тодмет вань. Кӧня ке кылэз тодон, соосын вераськон ужпумез туннэсак чаклало элькун кивалтӥсьёсыз но. Озьы бускель улосын пиналъёс кӧня ке кылъёсты тодыса будо. Татарстан туннэ нуналын со многонациональный, шуом, калык, кун. И соин удмурт кылэз ми дышетӥськом, кӧня сейчас висъямын учебный планъя. Соин удмурт кылэз дышетӥськом начальный классъёсын и 11-тӥ классэ вутозь. И озьы ик милям удмурт пиналъёс дышето бигер кылэз но. Туннэ Ижкарын ожгар данлыкъя арама кылдӥз. Нырысетӥ кар поликлиника вӧзы сиреньёсын аллея мерттӥзы. Акцие пыриськизы эмчиос. Со сяна ӧтемын вал ож вакытэ фронт мышкын тыршемъёс но. Сирень мерттыны юнме малпамын ӧвӧл. Ожысь вормонэн бертӥсьёсты ӵапак сирень сяська керттэтъёсын пумиталлязы. Озьы та сяськалэн Быдӟым Вормонэз тодэ вайытӥсь шӧмыз вань шуыны луоз. Куакъёс будӥзы ке, арлы быдэ больницаын эмъюрттэт басьтӥсьёсыз но, эмчиосыз но, озьы ик мынӥсь-ветлӥсьёсыз чебер сяськаосын но ческыт зынын шумпоттозы. Быдӟым Вормон праздниклэн матэктэмез нуналысь нуналэ золгес шӧдӥське. Пӧртэм пумо акциос, пумиськонъёс, адӟытонъёс, культурая ужрадъёс — ваньмыз со данъя дано юбилеез. Дышетонъя учреждениос но та вакыт Вормон нуналлы дасяськон мылкыдын уло. Юргис Алексеев вуылӥз Сьӧлта ёросысь Югдон школае. Югдон школае пырыку ик ини адӟиське, татын Быдӟым Вормонэз пусйыны рос-прос дасясько. Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем стендъёс, акциос, пумиськонъёс — быдэс школа одӥг мылкыдын улэ но ужа. Кинэ меда татысь тӥ тодмаськоды, пиналъёс? Фёдор Блинов. Блинов. Так, Блиновез, ещё. Степан Павлович Широбоковез. Тау. Егит дышетӥсь Анастасия Беляева экскурсия ортчытэ, нылпиосты оже пыриськем писательёсын тодматэ. Милям котьку но ортчо экскурсиос, классный часъёс, урокъёслы но ми 5 минут котьку но дэмласьком, мед пиналъёс валалозы, мар понна ожмаськизы асьмелэн дано калыкъёсмы, дано адямиосмы. Блокадалы нимысьтыз стенд дасямын. Таӵе урокъёс пайдалыко луо, кунмылы секыт аръёс сярысь ивортодэт пиналъёслы умойгес пыӵа. Фашистъёслэн дӥськутсы умой дӥсяськемын вал, и трос сиён вал. А Ленинградын улӥсьёслэн ӧй вал. Пиналъёс вордскем палъёссылэн ож вакытэ улэмез, ужамез сярысь эскерон ужъёс но нуо. Со улсын школалэн музеез но ялан узырме. Люкаськом асьме ёросысьтымы ожмаськисьёс сярысь пӧртэм тодонъёс-валанъёс. Маинысь мар кылемын на, кин мар тодэ пересьёслэсь, фронтовикъёсмы ӧвӧл ни. Соослэсь уже материалы люкаса, татчы музеямы ми мар шедьтӥм, мар тодӥм, карим, пыртӥськом, кельтӥськом. Тодӥ, кеня кошкизы каждой деревняысь, гуртысь ожмаськонэ, кудӥз бертӥз, аслам родственникъёсы кошкылӥзы-а, ӧз-а шуыса. Нылпиослэсь дышетскыны но выльзэ тодыны мылкыдзэс ӝуто пӧртэм акциос. Туннэ «Георгиевская ленточка», «Бессмертный полк» но мукет акциосъя ужало. Котькуд дышетскись вае аслэсьтыз либо песятаез, либо песянаез фотография, кудъёсыз бадӟым ожын либо воеватьтӥзы, либо труженик тыла вал. И со фотографиосын ми мынӥськом памятник доры. Вормонлы сӥзьыса фронт мышкын тыршемъёсты школае люкаллязы ини, но арлыдоосын герӟет котьку но возиське. Школаысь котькуд класс кыӵе ке ветеран борды юнматэмын. Соос асьсэос звонито классной руководительёссылы, жингырто, кыӵе ке юрттэт кулэ ке, мыно. Юрттэт ке кулэ ӧвӧл, пукыны ветло, вераськыны, со но соослы кулэ, кудъёсыз огназы уло. Улон возьматэ, урокъёсын гинэ пиналъёслы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон туж ик пайдалыко уг луы. Асьсэос утчаськон, пӧртэм ужрадъёсы пыриськон пыр гинэ соос ваньзэ валаны но шӧдыны кутско. Югдон школаын та ласянь уж рос-прос пуктэмын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.